Bhogobani Darpi Colony neta, executive member, Halam Socio Culture Organization executive member. Pu Neichunthang Halam Kalim Janthung Ayamna. Hanugrichu Baburil Chorai Jonojati Dhormo Suraksha, Jonojati. Deep Jyoti Param Jyoti, Deep Jyoti Janardana, Deepo Hartum Arogyam Sukha Sampada, Dvesha Buddhi Vinashaya, Atma Jyoti. Lama sabi pui timi pui. Atun. Kamathema. Hanugrit Rengchungir Halam. Amam nisala, Asut Muna, Anam Sut Piranga, Kamathema. Manli sila. Lathorang putung. Lathorang ai nal, matono nale hong pe ubero. Maguro ting ata maguro. To ekhon. Halam Socio Cultural Organization ni Socio Cultural Festival Simbuk Chora, Dholai jela ni Simbuk Chora o kuthumlai tongo. Oro Assam ni chini Halam takhuk rok bo phaijak, Tripura ni bo tongo. Total North East Halam rok kaisa socio cultural organization khlaikha. Tini bai 19 bar, mo 19tomo socio cultural festival wngwi tongo. Phainai bisio bo 20th Halam festival borok khlainai. I am so pleased that oro phai khnakha je Tripura o kaisa bisio wngo, next year o Assam o wngo. Ahai khlai borok somosto Halam rokni je culture, mwsamani, musukmani, kan borok, tak borok, chamung rok oro display khlaijago. Chwng je jaga bwchai tongo norok nukkhna, oro gairing nok tangjak hai se. So beautiful it is. Dresses rok display wngo, dancer rok dance khlaio, cherai rok rwchapmung kwbangma cultural dance rok oro perform khlaijak. Ebong socio cultural organization o chwng bai tini tongo agini kwcham MDC Badarbum Halam, tongo Jayanta Halam Assam ni phaijak, bo North East Halam Socio Cultural Organization ni president, ebong kwbangma Halam Youth Organization ni leader rok, Khupsu Halam, bini bishesh bhumika tongo mo coordination khlaitani. Tripura ni juda juda officials rok tei naimathang nainai rok, police ni borok rok, administration borok bo phaijak. Ebong aswk naithothok, ang borokno sakha je drugs no chwng ma khibinai, Halam no jodi protect khaina hwnkhe lekha pora bai protect ma khlainai, ebong business ma khlainai, orthoniti o yak ma baroknai, je dophani business kwrwi, lekha pora kwrwi, chakri khlai glak, scientist wng glak, engineer wng glak, civil administrator wng glak, politics o phai glak, a dopha kwthang tongwibo kwthwi wng thanai. So, songkha bai ya, samung bai se, rwchapmani bisingtwi, khela thwngmani bisingtwi, Halam bahai khe protected tongnai, o kokrokno chwng tini oro kwchar khai. Sir, Debbarma, Tripura, Riyang je boni dophani je nini thani. Ani bektigoto bhabe ang nukmani Halam bai Debbarma ni le tam pherlaina tongma kwbang pherya hai khe. Borok bo gairing tango, chwng bo gairing tango. Ano omo saka omo Halamni risa. Debbarmani risa bo haino sudu color alada alada wngo hai se. Chwng Tiprasa rok asole khub colorful, norok nuknai chini bwrwi rok kaham khlai jokhon makeup khlaio, buini dophani bwrwi rok slai kintu makeup rwngo. Ebong Halam rokno naidi, Riyang rokno naidi, Debbarma rok naidi, pagri rok sorlaima rok, khum bubar rwui je moto bahai kai rogo bwrwi rok mwsama rok. Chwng Tiprasa rok belai colorful hai se. So Halam is also Tiprasa, Debbarma is also Tiprasa. Chwng Tiprasa rok jotono colorful. Omono no chwng buini dophano ma phunuknai hai se. Kwbang pher ya hai se. Kintu phede pher hwnwi jur khai swng khai to ao. Kisa phero boro, ang kosom mano nwng gijom hwnna. Ang chamung mano nwng chathai hwnna. Hai wngo kisa misa phero hai se. Abo ba Ambasani borok bai Sodor borok phero, Sodor borok bai Unokutin borok kisa phero hai se. So Halam bai Halam bo phero. Assamni phainai Halam rok Kokborok manya. Tripurani Halam rok Kokborok mano. Ang borok buma khang nukhaino Kokborok samani, "আমরা তো আসামের দাদা," sakai. Ar oroni Halam rok sakai borok khai sao hai. Ang Kokborok bai sadi sir, ni sablai. Ang aro thangkai tam kok sanai Kokborok bai sadi. Oro Kokborok bai bo ma sao, English bai bo ma sao, Bangla bai bo ma sao. Tiprasa manwi jotono chwng kaisa kok bai choliya. Chini to 19 tribe chwng different different kok lam twi no chwng thansa ma. Belai belai hambai.